Ènga' Kè As'ad lambâ' ro, Kè As'ad ro. Nalèkana kapal agresi militer ka anu, ka Sokarajo. Bâlândhâ cermet. Polana Kè As'ad nè polong-polong Sabil lo, Hizbullah, tentara Hizbullah Sabil. Adi-budina èbom, èbom. Nah, ini kan èbom, èduding bân Kè As'ad. Toron bom èduding, Pak. Samangka. Samangka, Pak. Abba, èkombi, Pak. Èkombi. Abâ' èkakan, Pak, èkabânnya'è. Bhuju' samangka. Wah. Coba, coba sampèyan nyeppa' mercon. Nyarè mercon, pas ceppa'. Roko' nè. Mon ta' ngalto' bân gigi-gigina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, kong-langkong guru kita bersama, Kiai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah, beserta majelis keluarga pondok pesantren, ajunan Kiai Haji Abdullah, sadhâjâ para kiai, para ustad sè alèngghi è pasemowan molja malem arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ seppona dhisa, sadhâjâ aparatur dhisa, yang terhormat Bapak Haji Jumhari beserta keluarga sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara walimatul aqiqah dhâri tarètan Ahmad Ali Ridho Ulil Albab sè malar moghâ kalabân diakikai ka'dinto dhâddhiyâ na' poto yang betul-betul bisa diharapkan pelanjut perjuangan. Sadhâjâ para rabu hadirin rahimakumullah. Asy-Syeikh Mahmud Syaltut dhimèn pernah adhâbu, sala sèttong alasan aponapa manossa ka'dinto ma' cè' sayang bân èstona ka na' poto. Beliau adhâbu, alasanèpon karna sakabbhiyânna manossa tadâ' sè terro dhuliyâ matè. Dhâddhi adâ' carètana manossa sè terro dhuliyâ matè, kecuali, saya ulang, kecuali orèng-orèng khusus. Akadhiyâ Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto pernah adhâbu, "Lau wajadtul mauta yuba'u lasytaraituhu." Jhâ' sakènga matè rèya bâdâ juwâlna, engko' mellèya kadâ'. Tapè ghânèka ghun rèng sorang. Jhâ' rèng Sayyidatina Aisyah bhâi nalèkana narèma dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ahabba liqa'allahi ahabballahu liqa'ahu, wa man kariha liqa'allahi karihallahu liqa'ahu." Sapa orèng sè senneng tapangghi bân Allah, maka Allah senneng tapangghi. Sapa orèng sè sengka sè tapangghi bân Allah, maka Allah sengka sè tapangghi. Pas adhâbu, "Afa karahiyatul maut?" Sè koca' sengka ka'dinto, sè koca' sengka matè, ènggi. "Wa kulluna nakrahul maut." Sakabbhiyânna ka'dinto dâ' sè bhendher, dâ'. Nèka dâ' sè kabhuru matè, apa ghun sengka matè ka'dinto Nabi. Sayyidatina Aisyah nèka. Apa polè ghun orèng Grujugan. Apa polè ghun rèng Blumbungan. Apa polè ghun rèng Plakpak, sengka. Kèng bânnè tako', mon tako' padâ dâ' manfaatta kèya. Bângal padâ dâ' manfaatta kèya. Napa? Sengka. Ta' patè kenceng ka matè, jhât. Pon. Dhâddhi dhâbuna Syekh Mahmud Syaltut, aponapa ma' orèng ka'dinto lebur ka na' poto? Karna dâ' sè kenceng matè, kowa. Coma para rabu, pasèra sè langgheng? Tadâ'. Lha, dâ' remma mon abâ' terro lanjhâng omor, tadâ' laèn, angèng èterrossaghi bân na' poto. Ah, ka'dinto. Angèng èterrossaghi bân na' poto. Mon terro terrosa lanjhâng omor. Loh, ma' bisa para rabu? Karena mon èterrossaghi orèng laèn korang. Tapè mon èterrossaghi bân na' poto jelas. Karena na' poto jâng-bâjângnga rèng towa. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu dhimèn ka'dinto para rabu, jâng-bâjângan dâ' remma sè terro lorossa, "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Dâ' remma jâng-bâjângan sè terro èpadhâddhi jâng-bâjângan sè loros mon kajuna pajhât bilu'. Dhâddhi panjhennengngan jhâ' malolo ghighir ka na' poto. Ma' potona polana malolo ghighir, malolo ellu' ghâllu. Congo' kajuna. Tako' kajuna jhât bilu'. Tako' kajuna jhât meller. Dhâddhi, dân kaulâ bân panjhennengngan tidak bisa serta-merta menyalahkan na' poto, tidak bisa. Karena bâdâna na' poto gara-gara kita. Mangkana sampè' dâri sakèng ngastètèna, nètèpaghi aèng mennè ka'dinto jhâ' bân-sarombân. Apa polè bâ cèt-cerèt-cèt è jhâlân. Dhâddhi panjhennengngan jhâ' bân-sarombân. "Takhayyaru li nutafikum al-akfa." Nutfana bâ'ân jârèya, aèng mennana bâ'ân jârèya pèlè ètètèpaghi ka sapa? Al-akfa sè fu'-kufu'. Sarè sè ghus-bhâghus. Arapa polana? Rèsikona rajâ. DNA-nya turun. Fa innal irqa dassas. Karena DNA-nya turun, sifatnya turun. Dhâddhi panjhennengngan mènabi ètètèpaghi ka orèng, DNA-nya orèng sè ètètèpaghi ghuru toron. Jhâ' bân-sarombân mèlè. Pèlè sè juni-juni. Juni dâ' remma, akhlak abâs. Juni. Mangkana kèyaè ka'dinto para rabu agak selektif. Bânnè kèng, maaf, maaf, maaf. Bânnè kèng pamèlèn, kèng selektif. Sabâb rèsikona mènabi kèyaè ka'dinto ta' patè selektif, sè nerrossaghi ka bâbâ nèka, Mas Basir. Bâdâ orèng mangoca', "Wah, ma' ta' karè." Empèyan neng-neng. Padâ bân sè nèka, ghuru. Anapa mon sèdhâna orèng biyasa nèka ta' patè ghâridhu? Marè to'-pètto' marè. Kèng mon sèdhâna ulama, sèttong bhâi. Jhâ' ghuru ta' nèng poropan rèng 100.000. Ènga' ri'-bâri'en, Kè Tohir kaduwâ, sèdhâ. Apa, ta' nèng poropan rèng 100.000. È poropa Musleh 100, ta' cokop, jhâ'. Jhâ' poropan Ra Tohir sèttong ghâruwa, ta' cokop Musleh makè pahèran pèdhâ 100, 200. Bârâmpa alumni sè tèngghâl? Bârâmpa parjuwangan sè tèngghâl? Nah, mangkana bâdâ orèng pas ngoca', "Arapa mon ulama ma' sèdhâ ma' èkoca' akhir zaman? Ma' mon rèng biyasa ma' bânnè akhir zaman?" Jhâ' pas tarapas mon ta' tao. Bâdâ orèng ngeddhung, "Arapa mon rèng apidato malar moghâ ulama dârât sehat?" Karena sèttong itu mewakili jutaan orang, loh, Pak. Sèttong nèka wakilin jutaan orang, wakilin ribuan orang. Mon kita nèka mewakili sapa? Ya, bâ' sabâ'. Bilâ matè, dhâng-kadhâng abâ' ka'dinto. Sè nangès ka'dinto keluarga. Lillah, lillah. Sè nangès ka'dinto saarè, Pak. Wa' duwâ'na la ta' nangès, mon du nasè' la. Bânnya' rèng tahlil, ya. Sanèka ghun, Pak. Bânnè sè kobhur rowa, la. Tapè mènabi kèyaè sèdhâ, berapa pesantren itu yang kehilangan? Terus bagaimana ke depan na' potona ummatta Nabi Muhammad ka'dinto para rabu sè akan membimbing? Terus begitu, terus begitu. Karena risikonya besar. Bhumè ka'dinto ancor mon tadâ' ulama. "Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti fuqahaiha wa ulamaiha wa ahlil khairi minha." Nah, ka'dinto, pon, kita lanjut. Samangkèn ka'dinto kita empon nyalameddhin ana' ka'dinto, Ahmad Ali Ridho Ulil Albab. Ghâghâ rè nyaman. Jhâ' sabri. Ahmad Ali Ridho Ulil Albab. Para rabu, ka'dinto ana' ka'dinto harapan ke depan 30, 40, 50. Bânnè mangkèn. Dhâddhi kaulâ matora ka abana, Ainul Yakin. Kaulâ matora ka Ainul Yakin. Sèttong, "Addibu auladakum ghaira adabikum fa innahum khuliqu fi zamanin ghairi zamanikum." Sèttong. Didik anak kalian itu yang tidak sama dengan pendidikan kalian. Jhâ' padhâ'aghi bân sampèyan. Anapa? Karena Ali Ridho panèka bhâkal odi'â nèng sèttong zaman sè ta' padhâ bân zamanna sampèyan. Mangkana Habibi lambâ' nalèkana rabu ka Banyuanyar, èngghi kèya Habibi dhimèn sè masalah madhâbu Suramadu. Ka'dinto ulama ka'dinto usul, silakan dibangun Surabaya Madura, jembatan itu silakan dibangun. Tapi syaratnya satu kami minta, ca'èpon ulama. Buka sekolah-sekolah kejuruan di Madura. Kenapa? Karena resikonya ketika sudah ada jembatan Surabaya Madura di Madura, maka akses masuk ke Madura itu sudah semakin mudah, satu. Yang kedua, perusahaan-perusahaan besar itu akan masuk di Madura. Maka orang Madura kalau tidak punya skill keterampilan akan menjadi penonton, bukan akan menjadi pemain. Mangkana ghulâ ta' takerjhât, bhunten, pesantren mangkèn nèka sè èajhâri bânnè Inggris. Mandarin. Kan èngghi, èngghi. Mandarin. Jhâ' è Kibâyân ajhâr Mandarin. Ghulâ onèng acaramah è Kibâyân mon ta' du kalè ngara MC ngangghuy bhâsa Mandarin. Haramna ko' ta' ngartè sakalè. Ghulâ mator ka Kibâyân. Kadhi ponapa marèn? Oh, abdhina sè ongghâ'â kènto. Mon pas ta' tao jhâ' èolok. Marèn bâdâ muslimna ghânèka la ongghâ èko. Marèn la bâdâ muslimna la ongghâ ghâdhi èko. Dhâddhi maghi Kibâyân padâ ta' ngartè kèya bâkto ghânèka. Marèn bâdâ maghi muslim la ongghâ. Artinya apa? Kibâyân tuh paham. Iyâ, engko' ta' arapa jhâ' ta' tao bhâsa Mandarin. Kèng tang santrè kodhu tao bhâsa Mandarin. Kenapa? Karena mereka akan hidup di zaman ke depan. Maaf, Pak. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan nèka mangkèn silahkan benci kepada Cina, silahkan. Benci Eropa, silahkan. Benci Amerika, silahkan. Benci Cina, silahkan. Tapi yang perlu diketahui, ekonomi dunia itu dikuasai oleh dua negara. Mana? Asia, yaitu Cina, Eropa, yaitu Amerika. Dua ini adalah dua negara adidaya. Adidaya, dua negara besar yang akan menguasai ekonomi di seluruh dunia. Nèka mon ta' èmalèngè nèka, nèka malèng kabbhi. Dâremma carana? Sampèyan kodhu tao, ana'na kodhu tao bhâsa Mandarin, bhâsa Cina, sampèyan kodhu tao bhâsa Inggris. Sampèyan mangoca', Inggris bân Cina ta' kèra ètanya'aghi malaèkat maot. Arè bânnè urusan maot, Kè. "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Nyarè mon soro mondhuk, tèdung. Pagghun pas materapas, samono. "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jangan kau lupakan bagianmu di dunia. Kaulâ bân sampèyan nè ta' pas langsung matè, ghi' odi' neng è dhunnya. Coba bayangkan. È dhaèra Dâjâ, dhaèra Dâjâ, Pantura, terros sampè' ka tèmor, ka tèmor sampè' ka'dissa' mangkèn tamba'-tamba' sudah tanah dikuasai oleh Cina. Sampèyan kamalèngan, ya. Tamba'-tamba' itu dikuasai oleh Cina. Mangkana kaulâ bhunga. Orèng-orèng Berapa? Hah? Apa mon Yang halal, jual belinya halal. Kakan apa? Ngèco' sè nèka sampèyan, jhâ' ta' ngèco'. Mèngghi, kan? Lah, produk-produk bawah nèka, produk-produk lokal nèka kalau produk orèng Madhurâ, produk orèng Islam. Ta' paju, pas kerupuk, pas bâdâ pajhegghâ. Ta' cocok dipajhegghâ jârèya. Sènga' jhâ' sabâ' ka YouTube, lho. Arè, cè' biyasana rèng-orèng mon bâdâ engko' apidato, sabâ' ka YouTube biyasana. Sènga', mon kèng è YouTube, skip itu bahasa saya barusan. Tidak semua apa yang saya sampaikan harus dibaca oleh umum. Ghulâ sè ghi-ghi. Sampèyan sè ollè pèssè. Betul. Ndak bebas saya ceramah itu kalau ada YouTube-YouTube itu. Ndak bebas. Ya, karena mereka hanya ingin butuh uang, ghulâ sè korbannaghi. Ghun pèra' ngejar subscriber, subscriber, subscriber apa, bân viewers itu. Para rabu, jadi begitu. Mangkana ainul yakin, pottrana sampèyan ghu'-lagghu' harus ke depan. Loh, jhâ' rèng hokom aobâ, Pak, gara-gara perkembangan zaman. Dhâddhi panjhennengngan mènabi è dhâlemma kèyaè, mokka' perguruan tinggi, ghu'-lagghu' nga' nèka, nga' nèka. Pas ternyata perguruan tingginya bânnè fakultas tarbiyah, ternyata teknik. Jhâ' ghighir, ya. Tarbiyah rè sè ngajhâr la bânnya', wa' sampè' sè bânnya' ta' dhâddhi apa, wa'. Enjâ' ghuwâ. Dimma ma' bâdâ SAG ngajhâr olahraga? Lu jhâ' sarjana agama ngajhâr olahraga. Kan kira. Itu kan sudah tidak profesional. Mangkana pottrana sampèyan, makè pottrana kèyaè maso' kedokteran, patoros, ghulâ ana' ghulâ. Ella, Cong, jhâ' dhâddhi kèyaè kabbhi, Cong. Ella, bâdâ sè dhâddhi dokter, bâdâ sè, mayu, mangkat. Jhâ' lambâ', siapa perintis matematika itu? Al-Khawarizmi. Sapa kedokteran? Ibnu Sina. Dan lain-lain. Udahlah. Loh, kok ada dikotomi pelajaran agama, agama, umum, umum. Oleh bâlândhâ nèka, Pak. Klasifikasi sosial itu oleh bâlândhâ. Dhâddhi para rabu bâdâ kaom priyayi, kaom biyasa, makè èlmo pas èbâgi. Coba, mana bisa akan tahu tentang gerakan litosfer, memaknai arti sè bâdâ nèng Al-Qur'an itu, kalau kita tidak tahu tentang pemahaman umum? Ghân sèttong ayat bhâi lenga'-lenga'an ghulâ bân sampèyan. "Alam naj'alil arda mihada, wal jibala autada." Ghân rèya bhâi la pelengngen, mon ta' tao ka èlmo umum. Apakah Anda tidak tahu bahwa bumi itu Kami hamparkan? Ternyata Al-Qur'an itu memaknai hamparan. Coba lihat dari pengetahuan. Bukan hamparan mihada itu, ayunan. Dhâddhi bhumè rè dâ' iyâ, aonjhân. "Wal jibala autada," ghunong sè dhâddhi pakona. Mangkana sampè' mangkèn kesset, itu nyamana gerakan litosfer. Mangkana nèka pon ghunong nèka. Dâ' remma rè kok maè kèkiri orèng marèn. Mon maè ghu-ghângghu. Èbego bhender rè. La para' rè la. Nu jhâ' rèng la sekken la tadâ'. Mangkèn nèka duwâ' sè tadâ'. Ghunong asli bân ghunong èlmo nèka tadâ' ampon. Panyekkenna ghunong asli bhumè. Bân panyekkenna bhumè-bhumèn, pako bhumèna sè bâdâ è alam, è kèyaè ulama, mangkèn bânnya' wafat ampon. Mangkèn bahaya, kan. Kita ka'dinto berduka cita, oke, tapi terlalu berduka cita jangan. Artinya napa? Mon jhât la ngètèk ulama bânnya' wafat, orèng soleh bânnya' wafat, kita jangan berdiam di situ. Maka kodhu berusaha na' poto ghulâ bân sampèyan, dâ' remma para rabu sè dhâddhi orèng soleh, ma'lè dhâddhi panyekken. Paham iki? Mon kerusakan, pastè, Pak. Pastè mon kerusakan. Jân rosak ka budi la biyasa. Mon ta' jân rosak, bilâ sè kiyamat? Embiyan mènta sowarghâ malolo. Bilâ sè tatemmowa bân sowarghâ mon ta' kiyamat? Sudah la bisa. Kèng ghun malè ta' cè' sarana rowa ra. Artèna kerusakan malè ta' cè' sarana. Apa? Anak kita beri filter. Padâ bân jhuko' tasè', odi' nèng è tasè', aèng accèn, tapè ternyata jhuko'na ta' accèn. Ghuru sè pas accèn san pon èsabâ' è bherrâ' rowa. Èpongghâ dâ' èpaccèn, wah, èpaccèn. Mon ghi' nèng dâlem aèng tasè', ta' accèn. Kenapa? Filternya kuat dia. Jadi kalau anak kita punya filter, pakellar kerusakan zaman, pasanta' kerusakan zaman, maka dia tidak akan pernah berpengaruh, malah justru akan mempengaruhi, mewarnai kepada perkembangan zaman. Pon. Yang kedua, kaulâ matora ka Ainul Yakin. Nyarè pendidikan sè kurikulumma bânnya' makanè akal, bânnè makanè otek. Saya ulang. Karena kurikulum ini bâdâ dua, makanè otek, bâdâ makanè akal. Apa akal bân otek? Akal ka'dinto bâdâ sè adhâbu, ya, atè. Atè. Otek, ya rèya. Malè ta' cerdas rèya malolo, dhâggi' bâs talambâs cerdas ghânèka malolo. Musibah mon pas cerdas nèka malolo. Makè makoma lè-ngallè dhâggi'ân. Yerset dâ' iyâ ro. Kun ngerset 2 koma ro bisa 200 ro. Ngastètè, ngastètè. Maksudnya dâ' remma? Adâ' laèn pon paburuwân dâ' budi. Bânnè kèng apromosiya. Bânnè kèng apromosiya. Lillah kaulâ ta' terro apromosiya. Torè paburu ka pesantren pon ta' bisa, kan. Karena pesantren itu èajhârin keilmuan, seperti tadi, diajarkan keilmuan. Tapè lem-malem ka'dinto èajhâri tapa tarakat. Atapa mon neng pondhuk? Salat berjamaahna èjâgâ, dzikirna èjâgâ, tahajjud èjâgâ, Tuhan jâgâ. Tanpa seperti itu ndak bisa. Orèng nèka mon ghun ngambuwâghi nèka mon ta' dâpa', Pak, ka pangkat ka Allah ta' dâpa'. Kèng mon nèka sè ambuwâghi ngadhurus, Pak. Pas andi' setrum, san la andi' setrum, andi' messè bârâni. San la andi' messè bârâni, najjhâ'. Makè la matè rowa ghun najjhâ'. Sapa sè ampromosi Syaikhona Kholil? Ma' ta' lem ambu rèng entar. Bâdâ promosi, barang siapa, dâ' iyâ bâdâ. Mon jhâ' empèyan ta' langkong, ghi. Jhâ' aromasa bahwa, oh, di situ memang sudah banyak di budina orèng, wah, nèro-nèro. Bânnya' asta sè ghi' bhuru ètemmo, asal keramat, mangkèn tadâ', Bu. Panaongan, Bu. Lambâ' empèyan kan bânnya' entar ka kassa'. Èngghi? Bânnya', makè ghulâ dâpa'. Dâpa' ajunan, bhuju' Panaongan. Dâpa'. Dâpa'. Mangkèn bâdâ. Ta' patè, Bu. Kè mon Syaikhona Kholil, coba, bayangkan. Gus Dur, ghuru. Ini mon jhâ' bânnya'an rowa ghun. Aro bânnè ollèna promosi. Artèna napa? Pangkat ini ta' nèng promosiyaghi, ta. Mayu aghâbây ghrujughân. Pola mè' bâdâ sè bhuju' anyar pola. Astana wa' patèngghi dâ' iyâ, wa. Anu, keramat, rè. Ta' kèra bâdâ rèng entar, jhâ'. Laèn, ghi. Tajâ'na ro laèn. Lah, nèka mon ollèna atè, peluru. Istilahna napa? Masyhur fis sama. Masyhur fis sama. Orèng apa jhât la terkenal è attas langngè'. Mon ghun terkenal è bhumè, jhâ' bu' kasambung, yan. Bâdâ YouTube, ya. Musleh terkenal è man-dimman, dhu apa? Ongghu ko' ta' poko' ongghu ghi, èngghi ghi, abdhi nèka ta' poko' sakalè ghi. Billahi nèka. Ta' poko' ongghu la pas terkenal poko'. Tan. Malah risiko rèng terkenal nèng YouTube nè. È man-dimman ma' bâdâ rèng mènta du'a. Jhâ'. Adâ' tatemmo nèng è masjid, tatemmo è kamma, bânnè mènta du'a, afoto. Dhâddhi, jhâ' pon Gus Bahar, dâ' remma satèya. Bâdâ dalil mon tatemmo bân kèyaè afoto. Berrâ'. Berrâ', ghi. Ta' bisa la-pola jhâ' la. Èngghi. Dhâri ka'dinto, ango'a masyhur fis sama, terkenal è langngè', dinah makè bâbâ ta' terkenal sampèyan. Toron sampèyan makè la ta' èdhebbhi-dhebbhi orèng. Sè penting pabulurung atèna ka Allah. Terkenal è attas langngè' sampèyan. Sala terkenal è attas langngè', malaèkat kennal kabbhi. Ghu'-lagghu' mon sobung omor sampèyan, wah, èjemput, nèng. Èjemput. Samangkèn è compo' parappa'na Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, bâkto ngèssè mangkèn. Kaulâ mator. Èngghi, Bib. Nèng Habib Umar ka'dinto ma' wiridan malolo, Bib. Marèna dhuhur hizib nèka. Marèna anu rotib nèka, marèna asar nèka, marèna bilâ sè ngajhi nèka, Bib? Lha, nèka lebur nèng Habib Umar. Tèngghiyân dzikir tèmbhâng kurikulum pendidikanna. Oh, dâ' iyâ, rè, can ghulâ. Dhâddhi berarti nèka sekkenna. Mangkana bilâ kalowar para rabu, orèng manfaat-manfaat. Pala, nah, nèka. Mangkana panjhennengngan ka'dinto, anu, usaha cerdas ghu'-lagghu'. Usaha cerdas. Ainul yakin usaha cerdas. Tapi kadang kita nèka andi' ana' ya biasa-biasa nè. Ta' tao ka program ke depan. Cè' bâdâ remma. Nah, la sakola, la sakola. Ya, Pak, rapot, la sabbhâr. Ya, ghun la rapot. Jadi, bâ jârèya soro tanda tangan, dhu la rèt-corèt ta' kèra tao jâ' ghuruna jârèya. La mon pas teppa' andi' ana' empèyan èpasanèka, insyaallah ana'na pas ngoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jâ' iyâ." Ta' kèra andi' semangat, ten. Hah? Kèyaè nèka para rabu. Apa-napa dhâng-kadhâng ma' pas dâlla amèmpè Kanjeng Nabi, amèmpè rèng wali, ma' cè' segghut, amèmpè sahabat. Kèyaè bânnè, kadhi Ki Fauzi bânnè. Kèng ta' ngabâlâ. Ko' kèng ta' tao kèya. Kèng ghun curiga rè. Ya, masa' wah lopot aja padâ walina. Waduh. Ghellor ya biyasa rè. Empèyan jâ ro'-noro' ghâjâna kèyaè nèka. Dhâddhi, amèmpè wali, amèmpè na Kanjeng Nabi. Anapa Ki Fauzi ma' dâlla mèmpè nganèka? Empèyan lè onèng. Kè Fauzi nèka lesso. Adâ' carètana tamoy nèka acabis ka kèyaè nyambi bhunga, adâ'. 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 Sè nyambi rè sossa. Masa' kèyaè ta' bisa, kèyaè? Jhâ' ghun ya. Arè maruwet ka kèyaè. Ènolèyaghi nèng onjhâng ghulâ. Kabinna ajunan la ta' bisa, ko'. Pangandungan la ta' bisa, ko'. Masa' ta' bisa? Oh, arè, tarèng kodhu bisa, rè, jhâ'. Ya, nyambi ruwet, rè. Hah? Alasanna, sè aberri' nyama ajunan. Arè, tarèng po-tempowaghi ka engko' kèya. Dhâddhi tamoy bân ghur-aghur, jhâ'. Kè Fauzi sapanèka kèya. Santrè pelanggaran, wali murid panèka. Wah, kor ghi' bâdâ rèng anu. Adâ' dâri ngaterran. Mè' pas bâdâ ka Kè Fauzi. Anu, abdhina, anu, Kè Fauzi. Terro atra-atra ka'dinto ngatorraghi. Napa, ghi? Kontak motor. Bâ, kontak malolo. Bhunten, mon motor bâdâ adâ'. Adâ', adâ'. Adâ', adâ'. Mon ajhi-jhânjhi, bânnya'. Tapè sè mator kè tiyo kèyaè, nah, dâ' remma iku. Pokon kor dhâddhi kèyaè. Mon dâ' iyâ, bânnya' jârèya. Pokon kor dhâddhi kèyaè. Mènabi dhâddhi ngèrèng madrasah kènto bungkar. Apa jhâ' bungkar, ta' jâgâ polè, jâ. Ta' pakarè tanan, iyâ. Wah, bilâ rèng, "Bâh, engko' nang makarè abungkar, dimma ta' èbângona?" Anu, angkeran samangkèn kèng ta' mèlo. Taon dâteng, ghi? Iyâ. Tella la marè 5 taon, taon dâteng malolo. Bâdâ? Bânnya', yâ. Pangalaman mangkèn. Dhi-budhina Kè Fauzi lesso. Mèkkèr santrè, mèkkèr masyarakat, mèkkèr keluarga, mèkkèr ana', lesso. Dâremma, yâ, ma' tadâ' jhâlân keluar sakalè. Rabu Nabi. Tasjid, ghuru. Salè rabu Nabi, semangat polè Kè Fauzi. Wah, pakellar parajâ'ân musibah mon satèya. Ah, paham, paham, paham. Diberi hiburan. Lah, Nabi Muhammad kan juga begitu. Sella sossa, Allah langsung, "Fala yahzunka qauluhum. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun." Jhâ' sossa, Muhammad. Dinah maghi acaca apa bâ'na? Toro' ra. Engko' tao ghâr essèna atèna bân war-lowar jârèya engko' tao. Coba jhâ' engko' ra. Seger polè. Nah, sapanèka ora. Seger polè senengnga. Dhâng-kadhâng bânnè mèmpè. Nèng-onèng, Pak, pondhuk bhuto perluasan tanah, pas temmo ka'dinto kèyaè bân sertifikatta. Seger polè. Pas kèyaè adhâbu, "Oh, berarti musibah sè ri'-bâri'na kèng ollèya tanah." Bâdâ-bâdâ sanèka, nah. Begitu, Pak. Jadi Allah itu tidak akan pernah membiarkan orang yang berjuang di jalan Allah. Tidak akan pernah membiarkan. Tidak bisa itu. Jârèya, "In tansurullah yansurkum." Mon bâ'na jârèya nolongè Allah, Allah nolongè bâ'na. Janji nèka, ghi. Janji, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah ta' pernah ingkar janji. Sè ingkar janji rè, iyâ kita, ra. Yâ, mon lo pok-ngalopok, lepas janji, mon lo nyellet mon janji, no, bu. Direalisasikan, dâ' apa, kan? Èngghi, kan? Acara kèng pegghel, mèyan, Kak. Para saudara kaulâ mulyakaken. Dhâddhi, ainul yakin, kodhu berpikir ke depan. Ibu remma tang ana' rè. Ini bingko' ibu tora. Kan mangkana bâdâ istilah, maaf, ya, maaf. Bâdâ, anu, rahasan, rahasan tompar bârâ'. Ngara mon poto tompar kènto, Kè Musleh, rekkèsan ngara. Si, proposal èajuwâghi kan. Jadi ulama-ulama kan nga' nèka. Proposal èajuwâghi. Bâdâ dalil, bâdâ. Taqwal usul tanfa'ul furu'. Tako'an pangaseppo panèka bhâkal abâdâ'â manfaat ka ana' poto. Iyâ lambâ' Nabi Musa bân Nabi Khidir. Entar ka sèttong dhisa ta' èjâp-èjâpi. Bâdâ tembok la para' robbhuwâ, èbângon bân Nabi Khidir. Takerjhât Nabi Musa. Ajunan kèto rogi, molaè ghellâ' dâri panyapa. Toron, nah, mangkè la bungkar, la bungkar. Robbhu, robbhu. Napa ècè'-beccè' nga' panèka? Toron. Mangkè la beccè' dhibi'. Ca'èpon Nabi Musa. Nabi Khidir adhâbu, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha." Tembok ka'dinto, Allah makon dân kaulâ, soro ngormat duwâ' ana' yatim sè bâdâ ka'dinto, nyamana Sorim bân Asram. È bâbâna tembok ka'dinto bâdâ dhunnya, bâdâ arta. Sè bisa èghuna'aghi ghu' lagghu' mon dibâsa bân duwâ' ana' yatim. Anapa ma' makon hormat? Eppa'an polana rèng bhâghus. Sekali lagi, eppa'an polana rèng bhâghus. Berarti sè arkes bapa'an, Pak. Ternyata jâ pon ulama, bânnè eppa'an dhibi' sè bhâghus. Abul Khamis, eppa' nomer lèma', bhuju' nomer lèma' kata sè bhâghus. Bânnè eppa'an dhibi'. Kèng nyapcap. Mangkana bâdâ istilah ngene, rèngaghi, ghi. Bâdâ keramat ghâto ta' toron ka ana'na langsung. Bâdâ ka piyo', bâdâ ka kompoy, bâdâ ka anu. Bâdâ. Anapa? Bâdâ ka'dinto jâ pon mènabi bâdâ ka'dinto sesuai. Maka energi yang dulu itu masih ada, itu lagi pas terros asambung bân energina bângaseppo. Nèka sè nerrossaghi. Èberri'na conto, ghi. Empèyan kan maca'an shalawat nariyah. Shalawat nariyah ghâruwa lambâ' morottibhâ nyamana Asy-Syaikh At-Tazi. Asy-Syaikh At-Tazi. Mangkana jâ pon Abuya Said Muhammad, mon lambâ' bânnè nariyah ro nyamana. Taziyah. Shalawat taziyah. Sajjhâ bâdâ Syekh Qurtubi, pas aobâ nariyah. Karena Syekh Qurtubi ollè lamat, mon èbâca 4444, orèng sè maca jârèya bhâkal tekka hajhât, dhâri sakèng ceppeddhâ tekka hajhât, padâ bân apoy ceppet ngakan kaju tono. Mangkana ma' ènyamaè nariyah. Bâdâ sè adhâbu shalawat tafrijiyah. Tafrijiyah, maèlang kasossa'an. Lah, Syekh At-Tazi ka'dissa' nalèkana shalawat nariyah ka'dissa' muncul pertama. Maaf. Energinya itu tetap ada, ndak akan pernah hilang ikut sè matè. Ndak. Lah, sè nyambung energi nèka, sret. Pas keramat toron, Pak. Mangkana Kè Kholil As'ad ghuru malolo madhâbu, "Anyarè sambungan, anyarè sambungan, anyarè sambungan." Karena mon orèng andi' sambungan, berarti padâ bân andi' rantai. Mon orèng andi' rantai, ka attas ka bâbâ, bilâ sè è bâbâ èpaghuli, tanoro' terros ka sè attas aghuli kèya. Paham iki? Jadi begitu. Mangkana empèyan anapa ma' èpapateha ka kèyaè, èpapateha ka anu. Kan ghânèka maksodda. Malè bâdâ sambungan. San bâdâ sambungan. Sampèyan mènabi pajhât alumni nèng è pondhuk pesantrenna beliau. Bângaseppona beliau èfatihai sareng panjhennengngan. Panjhennengngan kènto mon andi' masalah, abana beliau terros bângaseppo ka attas, turun tangan. Apa jhâ' la sèdhâ? He, mon ahlus shalah ta' sèdhâ, Ka'. Mangkana empèyan mon adu'aaghi kèyaè Kè Banyuatta, Kè Banyuanyar, tabâtta ghâruwa. Bânnè, Pa', adu'aaghi dhâri sapora adusan Kè Banyuanyar. Popo, neng, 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 neng. Dhâr ollè barokah sampèyan. Anapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Mereka itu ketika hidup di alam barzah, semakin tinggi karomahnya, semakin tinggi barokahnya, semakin tinggi tasarrufnya, ca' kasarra, jân junil. Dâ' iyâ marè la. Jân saktè. Bilâ la sèdhâ jân saktè. La yuhsa madaduha, yang tidak dapat dihitung pertolongannya. Apa Kè Hamid Pasuruan? È ka'emma, Kampung Sasak apa gitu ya. Nèng è anu ka'dinto. Kènto bâdâ perkampungan Dayak. Kènto salbut. Nèng-onèng jâ pon pas bâdâ kèyaè. Ka'dinto ternyata bisa mateppa' sè salbut-salbut. Dibudin pas Islam kabbhi. Sampè' abângon masjid kènè. Pas orèng kennal, jâ' ghânèka nyamana Abdul Hamid ibni Abdullah Pasuruan. Ih, sènna anu, Kè Hamid nèka Hamid. Hamid. Ternyata para rabu orèng ka'assa panèka jâ pon acabis ka Kè Hamid Pasuruan. Ternyata san pon acabis ka Kè Hamid Pasuruan. La sèdhâ la lambâ' Kè Hamid Pasuruan. Bâh, sè ribârin sè dhâsar sapa? Lah itulah, rèng wali. Mau nèng. Mangkana. Iyâ parcajâ, iyâ ta' parcajâ, man. Repot, ah. Enga' Kè As'ad lambâ' ro, Kè As'ad ro. Nalèkana kapal agresi militer ka anu, ka Sokarajo. Mlendhu cermet. Polana Kè As'ad nè polong-polong Sabil lo, Hizbullah, tentara Hizbullah Sabil. Adi budina èbom, èbom. Nalèkana èbom, èduding bân Kè As'ad. Toron èbom èduding, Pak. Samangka. Samangka, Pak. Abba, èkombi, Pak. Èkombi. Abba, èkakan, Pak, èkabânnya'è. Bhuju' samangka, ma. Coba, coba, sampèyan nyeppa' mercon. Nyarè mercon, pas ceppa'. Roko' nè. Mon ta' ngalto' bân gigi-gigi nè. Ini. Sampèyan ngonya', "Oh, sènga' sirik, yâ, sènga' sirik." Jhâ' ngonya' dâ' nèngka. Semua itu bisa terjadi bila abhâreng bân ridhona Allah. Orèng mon sè semma' ka Allah nèka lèsan abhâreng bân ridhona Allah. Ghâruwa èstona kè ta' andi' duwâ sè bisa, apa, bom bisa èpadhâddhi samangka, ta' andi' duwâ. Kèng ghun nèka la bhâreng bân ridhona Allah. Dhâddhi, Pak. Enga' Sunan Bonang lambâ' masadar Sunan Kalijogo ghi' dhâddhi bherandal Lokajaya. Pangoca', "Terro emmas kakè, iyâ?" "Enjâ'." "Wah, bâs, kolang-kaling. Dhâddhi emmas." Ghâruwa ta' andi' duwâna madhâddhi emmas, ta'? Kèng abhâreng. Itu sè èkoca' karomah. Mangkana ghuru kaulâ lambâ' pernah adhâbu, "Karomah rè ta' bân arè." Sè adhâbu, Kè Hasan Abdul Wafi. Karomah ta' bân arè. Mon bân arè rè ka nyamana bânnè karomah. Ajârèya bisa kèng ollèna ca'-bâca'an mal-amalan pas mandhi. Mon karomah ta' bân arè, jâ'. Sesuai bân kasokanna Allah. Ta' bân arè. Ka'dinto dhâbuna Kè Hasan Abdul Wafi. Pangoca', "Ma' bisa, yâ." Ma' ta' bisa, ah. Torè mon ta' parcajâ sampèyan. Orèng Grujugan terro entara ka Jember. Bâ' bisa mon ta' andi' pèssè. Dâpa'. Bisa. Dâremma carana? Nyarè kanca sè nya' pèssèna. Ta' iyâ, mon. Kancana nya' pèssèna. Sala nya' pèssèna ka'dinto pas ternyata èsto ka sampèyan. Kan sampèyan ghun kèrèngan. Dâremma, Ji? Nompa' bis, nompa' anu, Ji, rè. Kan tanèta, abâ' ta' andi' pèssè. Oh, ta', wah, nompa' bis, wah, lesso. Pa' mobil, Bi. Sè ngemma, Ji, mobil, Ji? Ngala' Alphard. Sè, ma' Alphard. Sala èroko'è, èpakanè. Gratis. Ajârèya ghuna kanca ajhi sè soghi. Mangkèna kanca Allah sè maha soghi. Pas ta' bisa bârâmma. Jadi, iyâ. Ma' malolo angghuy akal jârèya. Malè la tes stres ghi' ghu-lagghu. Ambu jhâ' la ngangghuy akal malolo. Mangkana kaulâ ajhârin, Ainul Yakin, ana' nè jhâ' ajhâri akal malolo. Sabidhâng papaddhâng urusan atè, tauhid pasèpa', sapanèka. Ma'lè la ta' patè nyangsara ongghu. Sabâb mon akal ka'dinto sè èangghuy, nyangsara makè odi'in. Karena banyak sesuatu yang tidak sesuai dengan ekspektasi. Betul? Bânnya' bhârâng nèka sè ta' sesuai bân pangaterro, cè' bânnya'an. Nèka ontong duwâ' jârèya. Kèng mon urusan atè, padâ nèya. Apa can la kasokan Allah, la dinah. Padâ bân sè nèka. Bân terro andi' binè ngapa? Iyâ, pokokna rèng binè'. Kor la Islam, dhi. Abhâjâng tep ka bârâ', la wis la. Pas ternyata pas ollè rèng binè' hafal Qur'an, bonus berarti. Pas ternyata ollè rèng binè' sè raddhin, bonus berarti. Ternyata ollè rèng binè' pottrana kèyaè, bonus berarti. Nèka dhâbuna Ibnu Athaillah, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Pas sakonè' pangaterro kabhunga'anna bâ'na tarjetta, ma'lè sakonè' kèya kasossa'anna bâ'na. Bânnè ta' nyinggung saporana, è kanto ta' patot disinggung. Ghulâ ghun mator, ompama. Ghulâ mangkat dâri romana pas ngoca' ghulâ, "Ko' dhâggi' kodhu tatemmo bi' tellor, maddhu, susu. Ko' mon ta' èberri' dâjâ, ta' sèpan." Padâ bâ' ka kanto tatemmo bân aèng. Bhunten, bhunten, tatemmo bân aèng. Kan sossa ghulâ. Arapa? Pangaterrona ghulâ tèngghi ghâllu. Tapè ghilâ nalèkana mangkat ghulâ ka kanto, ko' moroka, polana èpakon, èpènta'è tolong, ko' moroka. Apa bhâi sè tatemmo, selesai dâ' masalah. Paham? Apa polè pas ghi' tatemmo bân jhâi? Bonus berarti itu. Ah, la ila. La ila, ya. Jangan terlalu kita gigil dulu, ah, pangaterro. Ambu la, lesso. Boh, anu ghuru kè, dâ' remma mon ghi' SD kenapa? Gantungkan cita-citamu di bintang suraya. Aro ana'na empèyan mon empèyan ambu. La asar ghulâ bân empèyan nèka. La para' maghrib pon jhâ' ghi' tèngghi. Mayu la nikmati sè bâdâ, dzikir parcajâ. Empèyan bâktona mangkèn nèka terro sholawat sè èbâca, sholawat. Lagghu' ma', Pak. Ko' ma' cora' lebur ka istighfar. Bâca. Jhâ' ghi' tunda. Ko' terro maca Qur'an. Bâca. Mon pas Qur'an pas èsabâ' kè marè maca. La dinah, apa sè dhâddhi kabhâghusân sè sempat la jârèya kèng la bâgi'na ghulâ bân empèyan. Ta' osa wet-wet ghâllu. Jhâ' pon Gus Baha, jangan jadikan ibadah itu beban. Karena kalau ibadah dijadikan beban, nanti bisa akan menyalahkan ibadah, dan ibadah akan menjadi korban. Empèyan mangkèn lebur acora' maca'a sholawat, bâca sholawat. Lagghu' cora' maca istighfar, bâca istighfar. Sè èkoca' istiqomah nèka bânnè mah istighfar, istighfar malolo. Sholawat, endak. Istiqomah itu apa? Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Tsumma istaqamu ay lam yaltafitu." "Ay lam yaltafitu ila ilahin ghairihi." Artinya tidak pernah hatinya lengser kepada Tuhan selain Allah. Itu istiqomah. Nèka ama'naè ayat, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, ay lam yaltafitu ila ilahin ghairihi." Tidak, tidak. Dhâddhi ghun Allah. Dhâddhi itu yang dimaksud istiqomah. Apa mon pas majhejjherra, anu. Saarè shalawat kodhu 20.000. Iyâ, mon ta' parappa'na pak-sompak rowa. Jhâ' mon parappa'na sompak makè ca'-bâca'an, padâ sè paratos aka. Maca rèya ta' bisa. Maca Qur'an ollè salembur jhân mapelengngen. Kan bisa-bisa pas ngoca', "Jhân matennang maca Qur'an. Koma jhân ta' bhung-sambhung." Lah, ta' la Qur'an dhâddhi korban? Sudahlah, sampèyan. Kala ta' wan-rowan malè ta' dhâddhi beban. Bhâjâng sanèka, sanèka, bhâjâng la jalani. Insyaallah mon èjalani tetep. Ghulâ ngabâsa jadwal, semaput ghulâ. Oh, wah, semenurut jadwal. Matè ghulâ. Tè matè bâriyâ. La bhâjâng lagghu', lagghu'. Ghulâ ghellâ' sè ghellâ' ghulâ pidato kamma la kaloppaè. Ah, ollè lagghuna. Sè ta' èpèkkèr pan ghulâ. Bhâjâng sè tèka karujukan, karujukan. Apa mon èpèkkèr jhâ' ghulâ ghi' ta' marèna ka nomer lèma'an mangkèn. Marèna ghulâ ghi' pinda polè. Èpèkkèr, ah. Pelengngen ghulâ. Jhâ' pèkkèr, bhâjâng la toju', toju', bhâjâng la caca, la caca. Bhâjâng la tèdung, tèdung. La uwè la tao samè. Mon èpèkkèr, ruwet, ya. Jhâ' rèng ngeddhâng lagghuna èpèkkèr mangkèn. Dârem. Mon pas toko rè bukka' kol. Oh, jhâ' omor ghi' ta' ètemmo mon la mèkkèr lagghuna. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Sè èkalako lagghu' dâ' sè tao manossa. La torot. Mon kèng dâpa' rajhekkè. Ghulâ pangajiân nè sampè' 2027. Èpèkkèr. Dhu jhâ' omor ta' kèra, ta' kèra ta' ètemmo jhâ' dâpa' 2027. La tolè, orèng mènta, bânnè. Pola 2022, la tolè. Parkara kèng cekka' tolès nomer lagghu'. Sapidato la matè kadâ'. Iyâ torot, lè apidato dhibi'. Sè pentèng ghulâ niyat sèttong, ghân ètolès orèng la bhunga, acora engko' la hadir ro. Enga' Kè Sattar ro sèdhâ, jhâ' adina jadwal 5 taon. Adina jhâ' 5 taon. Èngghi, iyâ jhâ' rèng makè tamoy nèng. Mon sè ngonjhâng ghulâ sè matè, sè ngonjhâng bânnya' la ta' ètemmo karonna. Ghun karè ghulâ ghânèka. Jadi, pon, ter ghi' padâ lanjhâng omor. Iyâ, mon ghi' kèr-pèkkèr jârèya stres polè. Wah, matè, dhu ma' mèkkèrna. La toro, bilâ la matè, matè. Makè la anu, sè pentèng la siap. Pokokna, mon kalakowan bhâghus, jhâ' tong-bitong, kèng mon abâ' pernah alako dhusa, mayu bitong. Molaè jhân semangat sè alako kabhâghusân. Kèng mon alako tang bhâghus, jhâ' tong-bitong. Nga' mangkèn, mèyan? Andi' ghânjhârân ampon, lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 raka'at solat sunnah. Lagghu', adâ' la, ta' bhâjâng duha. Arapa? Sèmpenan bânnya' malem. Jhâ' 1000 raka'at. La, la, jhâ' ngètan sanèka. Pas padâ bân rèng dâteng Mekkah, pas ta' bhâjâng, ro, ma' ta' bhâjâng bân jiyâ, wah. Bârâmpa arè kok è Mekkah, Cong. Abhâjâng è Mekkah sakalèyan, 100.000, Cong. Bârâmpa arè kok. Laèn Madinah kok, Cong. 1000, Cong. È Madinah. Kok ngala' arba'in kok, Cong, è Madinah. Bârâmpa kok mara? Dhâddhi mon ghun èwang-lowangè sataon ta' lowang, yâ, Cong. Mon bâ'na nyarè ghun è masjid dinna' rèya ghârujhughân, ta' ghun 27, moho, ta' cocok ka tang dhi', yâ, Cong. Yâ. Yâ, bitong malolo jârèya. Bitong malolo. Mon bân Allah wah tong-bitongan kèya. Bitong rejekkè sè kakan bân bârâmpa. Ta' la musibah. Lagghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Gara-gara apa bân maso' sowarghâ? Dhâri lako abdhina. Bitong bârâmpa bân sè alako kabhâghusân. 10 taon. Iyâ mara, maso' ka sowarghâ 10 taon. Lebbina entono bingkong. La, la, kol 8. Enjâ' ta' cocok modâ sajjhâm, la. Saka'dinto korang menanggung. Sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atik warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.